Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Bang Bud. Ya, aku dulu. Bâdâ apa, Bud? Engko' terro minjem, Dul. Adhu, saporana, Tarètan. Yâ engko' teppa'na ghu' pèssè sakalè. Bâh, engko' ta' terro ngènjem pèssè, jâ, Dul. Terros ngènjem apa? Ngènjem to'-pato', ko'. Wah, polana ghâbây kandhâl, Bâh. Oh, ngènjem to'-pato'. Iyâ. Bârâmma? Bâdâ to'-patona? Adâ, adâ bhutang to'-pato' rosak. Rosak bârâmma, Dul? Jhâ' ghi' bâdâ mon ghi' èangghuy to'-pato'. Sè la tadâ', ko'. Ella ngènjem ka sè laèn, bhâi. Oh, iyâ la. Rokok, Dul? Adâ, Bud. Yâ engko' dâri bâri' ta' roko' sakalè. Ajiyâ neng kantong. Eh, arèya roko'na orèng bâri' matoro'. Ma' kajhu cè' cerrèna saro kassin. Dhin, ko' molè, Dul? Oh, iyâ, Bud. Saporana, Bud, yâ. Yâ, bândhâna ta' nemmo apa. Dhin, ta' arapa, Ji. Dâri dimma bâ'na, Bud? Dâri bungkona Dul Kasim, ko', Kèr. Alako apa entar ka roma Dul Kasim, bâ? Engko' ngènjem to'-pato'. Ta' èberri', jâ. Toro' ri'-bâri'na ko' toman ngalèna èangghuy, pas temmo rosak, jâ. Sè la Dul Kasim, bâ. Coba teggal karna arowa. Sè la peddhâng roko'na bâdâ neng kantongnga. Engko' mènta. Pas ngoca' andi' orèng matoro', jâ. Terros bârâmma, pas? Pas ko' molè, èsendhemmi sèngko', Dul Kasim pas temmo aroko'. Sè nyaman kèng ro, jâ' sapa ayo pas. Dimma, Lèt? Entar Dul Kasim, yâ? Arapa, Kèng? Aroko' ngènjhâm sepeda motor, wa' tangkaè komat polè panyakètta. Bân sepedana dimma? Adâ tang sepeda rosak, budi bengkel, wa'. Oh, iyâ, jhâlân, la. Dul Kasim. Iyâ, toju', Lèt. Bân sepedana ta' èongghu, yâ? Enjâ'. Arapa, Kèng? Ngènjhâm engko', yâ. Ngater kaè, wa, ka rumah sakit. Ajiyâ sepeda tadâ' bensinna. Tingko sè ngèssèna. Adhu, iyâ ongghu, Lèt. Èangghuy engko' marèna konjhângan, jiyâ. Bârâmma, Dul. Tin, kah. Wè, Bud, kala' adâ' motor, ko' mènta tel. Eh, mon ta' èberri' ngènjhâm sepeda Dul Kasim? Adâ' ta' èberri', Bud. Jhâlân kala' sepedana. Tangkaè tako' dukap jensar. Woi, mai, mai, Lèt, kah. Lako, Gir. Ipa delep. Ca'na motor èngghi konjhângan, Dul. Mè' ta' nyaot, Dul. Enjâ', Lèt, burung konjhânganna. Iyâ, Dul. Bâ'na kancana ngajhi, yâ. Pola tao, yâ. Cè' saran, bâ. Mayu makan, Bud. Dâ'emma Dul Kasim, Bud? Ta' toman ètengalè. Tao kan Dul Kasim. Lènyar ko' ngabâs ngowan ko'. Duh, ta' tao. Cè' saran dhing Dul, Kak. Wah, na'-kana', wah. Mènta roko'an, Bud. Adâ', lako apa ko' aberri' orèng sè cerrè'? Aneh, èbilang ko' cerrè', Bud. Jhâ' nowa. Sèngko' mènta roko'an ta' èberri' soba. Engko' kan ngoca', arowa dhin orèng matoro' ko'. Matoro' apa? Sèngko' pas molè karoko' sobân pas, kan ta' tao ko' ngara. Mènta roko'an, Lèt. Iyâ, Dul. Engko' la karè partajem ka bâ'na, Tarètan. Lèn dhâsarra. Sèngko' ghun mèra mènta sabâi, yâ èberri' sabungkos. Ma' karè sabâi, Lèt. Engko' orèng ta' cerrè', Dul. Tekka' tang roko' karè sabâi. Mon kanca la karè tandhi ongghu, pagghun èbâghi mon sèngko'. Roko', bâs, Dul. Sènga', kaènga'è, Dul. Dhâddhi orèng rèya cerrè'-cerrè' sara. Apa polè ka kancana dhibi'. Na'-kana' rowa mon mènta roko' bânnè polana apa. Kèng teppa' ta' andi'. Kan sambi na'-kana' ta' terros lako mènta roko' ka bâ'na. Engko' ngènjhâm sepeda motor maso bâ'na ta' èberri' kèya. Ghun bâdâna èberri' alasan cè' bânnya'an. Padahal ko' ngènjhâm bânnè arapa'a. Ngater kaè ka roma sakè'. Dhâddhi bâ'na kodhu sadar bahwa orèng cerrè' rèya bânnè ghun pèra' sajân nambi napa. Bâdâna ghun mapegghâ' hubungan maso kanca bân tatangghâna. Halo, apa, Gir? Dhuli molè, Lèt. Yâ, kaèn molat polè. Aduh. Ih, Gir, yâ, morè kola. Mènta tolong, Na'. Hah? Dimma kabbhi rè la? Dimma, he? Molè!